Arnav nav kawv le lawr, mawr hawdanr ma, nmrma hawmawr danr ma laq. Hawmawr jir maqdan jeq, teunar nar taqkawr lawr, arlawr laq, cawq darbof daeq jir mqdan, kawr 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 le. Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf-anr dawqshawq puq ma de lawr. Or, iqnan nar yawmuiq-anr nan tiqnan pyeuf nga de lawr. Iqnan jircaer bardzaq-eu gharduq lawr-eq. Aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer uiqle taq-awr nae, daqyanr bae ha gharduq jawrluf mae de. Heu nar ngamaf-euq kaq lawr, Kyoqsai pu jawrluf-eu aqkaqyaq deuq mae lawr. Lawr iqnan nar, yawqcar nga de, yawqcar nga de, yawqcaev taq nga de. Aqkaq maeqtsoeq dmrmuiq taq-awr nae byawq duidui nga de, tsaq duidui nga de, lawq duidui nga de. Heu nar cawba cawsaf-awr nga lawr-eq iqnan gharduq. โอ้โห พี่เมย์กับตี๋นะครับ เท่มากเลยวันนี้ โอเคนะครับ Iqnan nar khawf ni Kyoqsai bae lawr, aqma cawq tavtuq jircaer bar gar bae jawr-eu gharduq hanoeq-eu pyeuf mae de lawr. Heu nar ngamaf Kyoqsai aqkaqyaq lawr-eq, coer coer ma deuq lawr. Hello สวัสดีครับผม Maqcan gar nae. Aqyawf naeq-aer cawq canlaf-eu nyiq ghaq jawr mae laf-euq cawq, Arsaq manqpov khof laer, Daqbir manqpov khof laer, iqnan yawshuif ghaq-euq cawq pyeuf-awr nae aqyawf-anr bae sheuqha pyeuf mae de lawr. Aqmyaq nyiq aqduq dzaq-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer laqkhaq caw shir-awr nae sarkir pyeuf-eu gharduq miqdzaq bi keuq dov-eu นางสาวมารี hawr nae นางสาวพรนภา lawr. Iqnan lafbaeq ciq-awr nae maeqshi canluf-eu aqdui heughaq nar, เด็กชายโยชูวา laer kur mae lawr. Aqnar, iqnan aer-eu bardzaq laer ghae-eu yawshuif-eu maeqshi aryaer byanaeq-awr nae hageuf luf-eu heu nyiq ghaq nar, เด็กหญิงปุญญานุช และเด็กหญิงสิริพร laer kur mae lawr. Lawq, iqnan ngar saqlaq tser-eu manqpov guf zanr janr-eu ghaq, iqnan heulof-aer nar aqma tsawrhaq maeqshi Miqyaer maeqshi, iqnan zaqmiq heughaq artmq-anr danqdzaq-ir ni arkawq bifnaeq-eu ghaq aqsur ghaq le. Aqbur ghaq ma ngar ma de. Ngaq-anr nuima taq nae bi mr dzaq-eu baqlaq ma de. Tartuq laer kur nga lawr-iq, ardov saqlaq botar aqyawf-euq aqli pyeuf mae lawr-iq. Heugar tiqpov yawq tur naeq sher lawr-iq, ardov saqlaq botar nya lawr. Tiqpov yawq tur naeq sher. Ngar paeq aqcu nar arbof laer kur nga de lawr-iq, teumuiq ma mae. Aerkhawf ni gar lawq yawkaq jawr-eu ardov botar nae danqdzaq le-awr nae-euq aqyawfnyaf or nae zaqnyiq ghaq jawr-a lawr-iq. Zaqmiq tiq ghaq zaqyo tiq ghaq laer jawr mae, zaqmiq aqyuif ghaq Aqmeqkaq-anr jawr nae gar mr-awr nae, pyur ghawqpov ya duidui mae lawr-iq nar. Zaqnyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-a lawr-iq, nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu artuq aqyawf arkhof jir ni-euq maqnyir ir nga lawr-iq, 37 khof byanlar-euq nga. Nar 37 khof byanlar-eu gar zaqyo cu huiq-awr nae miqzaq cu laf nya-euq aqda aqma pyeuf-eu mirnae, lafkhawr taev naeq sher lawr-iq, ardov botar nya-a bae lawr-iq. Miqshiq pyeuf-eu aqbur ghaq-anr jir heulof-aer tiqkawv lof-aer narhaq ma de. Burtmq ghoeq maer ma nawr, Sanqpaq Miqyaer yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-euq maeqshi nawr, tartuq mawqpov guq heughaq-anr nawq-euq khaqdzerzaq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer zir jir ngae keuvni aqyawf naeq-aer jawr-awr, nymrdanq danqdzaq ma laer, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nawr aqdir noeqtsaev ma laq? Ngar aqdir noeqtsaev ma. Gaqlar mir-a le-or. Gar nga lawr-iq, nawr hawshir nga lawr-iq. Tiqjeq dzaq maqjav nga laer tsaev nar, dawqma sarjax taqngaer laer naeqlaf de. Shaq ngae sar ngae maqaer tiqkawv lof-aer jawr nae danqdzaq ma laer aqdir noeqtsaev mae. Aqyawf khawf guiqlanq ma de lawr. Jawrle ngae, tiqkawv lof-aer shaq-eu jeq mae jeq mawr ma. Aerkhawf nganyaf Miqyaer tiqkawv lof-aer tiqghaq sar tiqghaq bi daefjur le nae Miqyaer nae bi daefjur le mirnae, nganyaf tiqkawv lof-aer jawrsaef ma laer noeqtsaev ma-awr. นิ้วนางของซ้ายมือนะครับ อาราชแนลบุ๊ก ค่อยๆ นะครับ ใจเย็นนะครับ เอาเราไลฟ์สดหน่อยเลย นิ้วนางนะครับ นิ้วนางของซ้ายมือนะครับ Miqyaer guiqlanq bawrdanr bar nae iqnan ngar nyiq-ar bae nae, sanqjawr yaqlaf Miqyaer guiqlanq huiq mya laer, aqyuif aqnyir deuq-euq maeqhu aernaeq mawf mya. Heu hmq nar-aq, ngaq-euq nuigaq sarjax aqyawf bae nae bifnaeq ma de. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqli tiq ghaq taef jawr-eu maqmuiq nga laer nawr aqyawf-anr cawba ghaq baenaeq ma laer aer-eu baqda mirnae, yawshuif ghaq-euq miqdaq iqnan pyeuflar-euq ghaq nar, aqbur tmq ghoeqmaer ma hawr nae dartawq yawnyaf nyiq ghaq tiq ghaq pyeuflar-euq baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq-eu jeq, aqyawfnyaf-euq nymrjir-euq lafkhoer bi keuvle lawr. Jeuqle ghofle-awq laer nawr dawq bifnaeq-euq lof-aer, aqyawfnyaf yawshar khaeq-aer nae Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr nae, tsawrmawq dawqdaq byav lof-aer zaqmiq khawf bi sanr, zaqyo khawf bi sanr, daeyar sanr nae uirkhaeq bi sanr nae, maeqhu paw daefdav jawrdav ngae, aqgeu jeq-eu shaq-eu zanqjeq puqle lawr-eu khawf, aqlaf tsaf taeq-awr nae pawqtsuif pawqdmq dmq-anr, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe taq-awr lafjeuq shar-awr nae, daefzir-euq garma Miqyaer nae laeqhmq taq-euq garma-anr iqnan ardanq bae lof-aer tiqzanr shar tiqzir jir tiqyaer juq ni zir daefjir nya paq-aer, Aqda Miqyaer nawr aqyawfnyaf-euq guiqlanq bifnaeq-awr nae, aqyawfnyaf daefdav lef-eu paw, aqgeu jeq mr-eu shar-eu jeq-anr khawf guiqlanq bawni, nawr ngaeqghae dan taef-aer nae cawba-awr nae guiqlanq bi keuv lawr. Yeqsur tsawrmyanr nae Aqda Miqyaer aqyawfnyaf guiqlanq shaq ma. Cawqcawq lafkhoer mae laer noeq mirnae-euq, aqli laer khoer khoer jawr ma-ar lawq. Iqnan nar yadaq kar nar-aq, aqzaq teular nga lawq. Ngaq maeqhu-aq, aqzaq teular jir aqbur nyiq ghaq taef mir nyiq ghaq jawr taef ler. Aqma aqda-anr jir yawmuiq paq-aer-euq ngaeqghae bosav naeqlaf naeqlaf-aer-euq yajawr naeqlaf-a laer-euq, dawqcawq puq ma-ar lawq. Yawqghaq navluf bi gaq bisiq ma-ar lawq. Ngaq-anr sheuqlawr maqnaeq maeq lof-aer sharnoeq nae, tiqyaer zir tiqyaer juq ni, tiqdav ni, tiqsar nae lof-aer bijawr ma. Huiqma, ngar jir ni tsawrmawq mawq-ir jawr-euq, aqtsu yasheuq-awr kuiqma yazaq mirnae ngar jir ni laqkhaq caer mir-a lawq. Yawqghaq navluf, zaq bawtaq nar-aq, zaqyo kuiqma za-awr nae zaqmiq smrmir ir gar noeqtmq mir-a lawr, aqdui haq lawr. Aerkhawf nymq-mr zaqdeuq nar-aq, aqyawfmaf nar-aq tiqjeq maqcar noeq mirnae ngar khawf ni, arkhof khawvlar ba jawr-aer tsawrmawq mawq le jawr-euq, kuiqma yazaq mirnae laqkhaq caer mir-a laer, lof-aer naeq ma. Ngaq-euq aqli zaq smr ghaq jawrgar nae aqnyir nyir saq ghaq ma-ar lawq heu-aq. Iqnan aqyawf khawf arkhof khawvlar jawr-aer cawq shar baw le-awr, ngaq miqzaq laer aqma aqda maeqshi sheuqmawr naeqle-euq laqkhaq caer guiqlanq huiq mir-a lawq. Ngaqbur aqyawf jir tiqjeq aerkhar maqza ya. Ngaq kuiqma geufle aqyawf ghaq lawr. Mrdzaq khawf dawr-awq byan duidui, aqma aqda-anr lavsav-awq nya duidui, khoerjeq jeq laer aerkhar maqza lawr. Nar khoermir-aer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, aqbur-euq aqyawf aqma aqda-anr lawr. Ngaq cirjav doq hawr-eu, ngaq cirjav ma araeq-anr khawf guiqlanq huiqma lawq. Aqbur baw huiq naeqlaf-anr nae ngaq-euq kuiqma bigeuf le-awr ngaq kanr bijawr le-euq guiqlanq huiqma lawq. Nar khoertav maqngeur-eu, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer nae dawq-eu myav dawq bifnaeq mawf nya lawq. Maqtaeq sanqbof deuvma 7 deuvzaq 24 nae lafov paw anr mae lawq. Khar shuif khoertav tsov-euq nymr maqbi pyeuf lawq. Khaqlo khoertav zeur danr danr nae tsov-euq nymr tsawrjir bipyeuf ma lawq. Khar shuif khoertav tsov-euq nymr tsawrjir pyeuf nar, uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle nar danqbyav jir-a jeq lawq. Aermawf-eu aqshaq zanq jeq keuvle nar pyav-ir shav-ir taef-a laer aermawf-euq mae. Aerkhawf khaqlo khoertav zeur danr danr nae tsov-euq nymr-aq, uqyaer yaerle-awr dawrjeuq oe khawf maqbyav-ir-a jeq lawq. Aermawf-eu aqjeq shaq zanq keuvle aqjeq nargawr keuvle khawf maqbi ghawq maqbi ghaer ni zifdan ni bijav ma lawq. Yawqjeq navluf zaqmiq sanr zaqyo sanr miqyo sanr daeyar sanr uirkhaeq sanr-aer jawrshar dovdov-aer aqma aqda-anr lavsav nya-eu aqma aqda-anr cu nya-eu miqsawrzaq tiqguv pyeuf-awr nae zifdan ni bijav ma laer yaerbof lafkhoer nae dawq ngaeq ghae naeq ma lawq. Khoermyav taef-aer ngaeq ma. Aer tartuq mawqpov guf hawr nae iqnan nar, aqbur tmq mawqpov ma bigeuf ma de lawq. Aqha nya nyiq ghaq nymr sanrjir yawshuif pyeuflar-euq mae. Miqyaer sanqbof lafkhoer nae taq-euq Miqyaer nae yurdzoer-eu gar tsawrhaqzaq maqya lav ghawq-a laer boftaq mae. Teu baqda mirnae, aqha nya nyiq ghaq iqnan aqdui tsawrhaq maeqshi Miqyaer maeqshi saqkiq paqya pyeuf-awr nae miqsawrzaq tiqguv pyeuflar-eu mae. Teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer cawqtur-awr nae yawqjir yawshuif-anr bae hageuf naeq kar-euq lawr. Lafkhawf taef-awr nae tiqpov hageuf naeq ma lawr-iq. Arnav nav kawq le lawr, mawr hawdawr ma nmr ma hawmawr dawr ma laq. Hawmawr jir maqdan jeq teunar nar taqkawr lawr, arlawr lar aqcawq dawrbof daeq jir maqdan, ค่อยๆ เร็วมากเลย เจ้าบ่าวนี่หอมแก้มเร็วมากเลย เขายังไม่ทันถ่ายรูปเลย ค้างไว้ก่อนนะ ค้างไว้ก่อน หอมแก้มนะ หอมแก้มหน่อย ค้างไว้ก่อนนะ ค้างไว้ก่อน โอเคนะครับ โอเค บอส เนี่ย ใกล้ๆ หน่อย อาทิตย์ใกล้ๆ หน่อย จะได้เป็นที่ระลึก Ok, lafhawr taer nae shir nawr ni, heu nar shafdawr jeq maqngeur ya lawq. Nanrmae meuq, ok, iqnan Miqyaer nae yurdzoer taq-euq gar tsawrhaqzaq maqya lar ghawq-a laer uqshoe zanr janrnaeq ghaq aer-eu lof aqduimaf heugar jawr deuq zagaq-euq ma. Arlawq de, uqshoe zanr janr ghaq aer ghaq nawmaf jawrgar candov le ngae laer aer nga. Aqdui kharza mawr ngae dawqtawvluf aqyawfnyaf-euq tiqzir daefjir lef ngae, arlawq, maqghawq maqghae ir nyani gharduq, ghawq-ir ghae-ir paq-aer nuinoeq maqya noeqcaw gharduq, ghawqnya ghaenya mae laer dawq maqya ngaeqcaw gharduq, Miqyaer nae yurdzoer taq-euq gar tsawrhaqzaq maqya lar ghawq-a laer heulof-aer aer-eu mae. Larkeuv naeqlaf aqyuif aqnyir yawqghaq nav-anr yawzeu baw ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq-awr nae-euq, uicuiv ngaeqnaeq ma lawr ngar jir ni-euq. Aqjeq mirnae laer nar, nawmaf aryaq smr-awr nae yawqghaq navluf kurkeuv jaqkeuv lof-aer larkeuv naeqlaf-eu mirnae aqyuif aqnyir yawqghaq nav-anr guiqlanq huiqma guiqlanq bihuiq ma lawr. Mrshar-eu jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr nae, ngaq-euq yawbui lafkhoer ngar laqkhaq caer gar caw caer naeqlar-euq aqyuif aqnyir khoerpaw ma paw jawr-eu, dawqpae garmanr jawr-eu aqyuif aqnyir maqaer, lafov laftav jawr-eu aqyuif aqnyir maqaer, tsawrcawq daqyan yawqghaq nav-anr yawzeu baw-awr nae dawqcawq puq ma. Larkeuv khawfni maqya mawrnya-ar lawq. Aqlaf tsafkeuv tsafkeuv-aer tiq ghaq-ir maqya mawr-euq khawfni aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dzoeqcaw mawqcawq, daqyan yawqghaq navluf nuima taqnyir-ar lawq. Yawqghaq navluf-anr heugar nae-euq dawqcawq puq naeq ma-ar lawq. Heugar nae aqlaf tsaf ma de aqyuif aqnyir deuq-or. Ngar laqkhaq zawr ma-aer caer nya. Ngaq-euq zir lafkhoer yawbui heunav nar ghae tiqjeq maqbui haw-a lawq. Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae tsawrmawq mawq le jawq-aer-euq kuiqma za-eu mirnae ngaq-anr jir laqkhaq caer duidui mir-a. Khoerjeq-eu jeq laer maqaer nya, khoernav nav laer maqaer nya. Dawqjir maqngaeq dov nyani laqkhaq caer mir-a laer aqyuif aqnyir deuq-anr lof-aer naeq ma-ar lawq. Ngar laqkhaq caer gar laqkhaq caw caer naeqlar-eu mirnae, yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer, ghawqmya maqngaeq nya-awq ni, ghawqmya dawq taer-awq ni, aryaq-awq tiq law jir laer-euq ghae mirnae aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer taef-aer dawqcawq puq naeq ma de-ar lawq. Yawqghaq navluf larkeuv naeqlaf aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr nuikhanr shir mir-a, laqkhaq caer mir-a de. Yawqghaq navluf maqbyaerdzae ni larkeuv naeqlaf-eu mirnae, ngaq-anr aer jir maqaer nyani laqkhaq caer mir-a laer, laqkhaq caer maqngar tiqjeq maqaer nya nya ngaq paeqzaq nae aer gar ghoe ma de. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq bihuiq ma, Miqyaer bi bosav ma de laer guiqlanq huiq ma. Aqmya dawq deuq jeq daeqle jeq le ni mr deq shar jeq naeqlaf-awr, caw mr caw shar naeqlaf-eu yawqghaq navluf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, daqyan deuq khoertav maqaer, yawqghaq navluf mr deq shar jeq naeqlaf khoertav deuq maqaer, Yawsanr Miqyaer hawr ghoer gaq-eu jeq hawr nuisar of-eu jeq nawmaf khoertav tiqbyan ni joeqshmr luf-ur nae javluf-ur laer iqnan dawq lof-aer arsaq saq-eu ma lawr. Iqnan mrbar-eu yawzeu baw-eu garkawv heu dawqtawvluf ardanq bae ngae nae nawq nae baetaq-eu jeq jav-eu lof-aer ngamaf mrcaw-eu jeq pyeuf-eu ma. Ardanq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, ngamaf nae jawr-awr nae ngaeq-eu dur-eu mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf khoertav yawshaef khanqsaer nawq-euq taer bipyeuf-awr nae, sheuqdanq dzaq-eu hanyaf-eu nymrjir-eu lafkhoer khawf, Aqda Miqyaer-euq nawq-euq guiqlanq bi keuvle lawr. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ghoer nae Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq ma. Aqmeq. Ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq, yadzaq yadawr-eu guiqlanq, nuisar zanya-eu guiqlanq javluf. Miqyaer yawsanr-eu guiqlanq, ziyaq jawrjir-eu guiqlanq, byanlar ni gharduq guiqlanq shar ma. Byanlar ni gharduq guiqlanq shar ma. Byanlar ni gharduq guiqlanq shar.